Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Summa ila hadrati man qara'a hadhihi shalawatin nariyah fi silsilatiha ilal muntaha. Wa thumma ila hadrati man ajazani hadhihi shalawatin nariyah fi silsilatiha ilal muntaha. Khususan ila hadrati ajsadina wa arwahina sohidana wa nahusu khususan ila hadrati sohibil baiti akhina alim priyan tong wa auladihi wa azwajihi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bil 'uqadu wa tanfarju bil qurabu wa tuqada bil hawaiju wa tunalu bir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqul ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bil 'uqadu wa tanfariju bil qurabu wa tuqada bil hawaiju wa tunalu bir ghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghumamu bi wajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bil 'uqadu wa tanfariju bil qurabu wa tuqada bil hawaiju wa tunalu bir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghumamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bil 'uqadu wa tanfariju bil qurabu wa tuqada bil
الحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمم بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل بالعقد وتنفرج بالكرب وتقضى بالحوائج وتنال بالرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم الله وعلى نية القبول والأصول شيء لله لنا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.